fuaindór maa boinní, fuaindór baf boinní, éndilla bái boináindor boro bái boinní, nana boinní, nani boinní, sai incáalla honnúa honnúa toiyar así, nizor fuaindóre jihadot fatáiyoré, beimanór lóiyoré mukabala gorí, cóhidor maa bonibólla, cóhidor nana bonibólla, cóhidor dada bonibólla, cóhidor mou bonibólla, sai incáalla honnúa honnúa toiyar así, át tuli zai. Allah pak Robbul Alamin añára fottí ekzonoré kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. Tóile sáhabaye keram ólor nojuwan fuain óle zendilla jihadot zaibolla tomonna goijjé, añárar Arkan ziyán asé yíano zodi azad goittó mone hoódde óile, beiman ólottún zodi háli goittó mone hoódde óile, ar Ruáingar nojuwan ziín asé, iínottún cáhadotor tomonna loiyoré, beiman ól loiyoré mukabala goríbolla arzu gorá foribó. Éndilla Ruáinga musólman zará maa boinné, baf boinné, nana boinné, nani boinné, taráttuno nizor fuain cúaindóre jihadot fathái, cóhidor maa bonibólla, cóhidor nana bonibólla, cóhidor dada bonibólla, cóhidor fuu bonibólla, cóhidor hála bonibólla arzu foida gorá foribó ze. Tóile zetodin foijjonto éndilla iman mozbut gorí cáhadotor tomonna nizor dilor bútore foida gorí nofári, étodin foijjonto Arkan ziyán asé yían ki noóibo ze, azad noóibo. Tóile ek nombor mazé eén iman zura foribó, ze iman loiyoré jihador mazé córik óibolla kolobor mazé ki foida ó ze, tomonna foida ó. Dui nombor mazé gairot táa foribó, imani gairot, islami gairot, éndilla islami rokto táa foribó. Zodi éndilla gairot zurai faijjí de óile, ektor mazé aññí ódde one Arkan ziyán asé yíanottún beiman ólottún háli gorí fariyum, Arkan ziyán asé yíanottún beiman ólore nisto nabud gorí fariyum. Gairot maáni óilde musúlman báiyain ólolla, musúlman báiyain ól ekzon arekzonolla bóliyoré muhábbot foida on, ekzone arekzonoré rahám goron, kintu beiman ólor mukabalar mazé bagór moto, cílor moto, luwár moto ki ówa foribó ze, dóro ówa foribó. Sáhabaye keram ólor sifot hondilla accíl de, huzur sallallahu alaihi wasallame, huzur sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ól sifot hondilla accíl de yían Allah pak Robbul Alamine Kurane Mojidor mazé boyan gorér. Kurane Mojidor mazé Allah pak Robbul Alamine formadde, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah pak Robbul Alamine Kurane pakor mazé formadde, Muhammod hoódde yó uggwá Allar Rosul, Muhammodor sáñti zará accíl sáhabaye keram ól, iín أشداء على الكفار, kafer ólor mukabalar mazé cílor moto dóro accíl, luwár moto dóro accíl, رحماء بينهم, ítara afosor mazé ekzon arekzonolla rahám dilwala accíl, ekzone arekzonolla moroya accíl. Tóile sáhabaye keram ólor sifot accíl de, musúlman ól ekzon arekzonolla rahám goróya, ekzon arekzonoré rahám goríto, kintu beiman ólor mukabalar mazé luwár moto ki accíl de, dóro accíl. Tóile aññí ódde onottúno, e musúlman ólottúno sáhabaye keram ólor moto gairot yían, islami gairot, imani gairot, imani rokto, aññí ódde onottúno ki gorá foribó de, zura foribó. Kintu ehón aññí ódde Ruáingar hálot yár uldha ói giyé goi. Ruáinga musúlman óle nizor Ruáinga báiyolla bóliyoré luwár moto dóro, kintu beiman ólor mukabalar mazé aññí ódde one mombattir moto norom. Ói ki noó ze? Ó Arkanor musúlman ól, zodi honó uggwá Ruáinga báiye zodi oñl tuçí hotá hoiyé de óile, Ruáinga musúlman ólottún, Ruáinga juwan ólottún, zetún foijjonto Ruáinga báiye uggwár oñl báñgi di nofari, zetún foijjonto yó uggwár hát gucíre duniyaittún furai nofari, étun foijjonto aññí ódde onor rokto thánda noó. Kintu aññí ódde onor maa boinain ólore Arkanor mazé zalem óle, kafer mucrek óle zulum goijjé de, zena goijjé de, doriyar mazé dhubáiyoré mari felaiyé de, góror bútore ek cáñte gólaiyóre góttiya furai di felaiyé de, maar muúttun zerfare kotol goijjé de, zerfar muúttun maare kotol goijjé de, báiyor muúttun bóinoré kotol goijjé de, endilla zamair muúttun bouwóre kotol goijjé de, aññí ódde onottún beiman ólor mukabalar mazé oñl tulí hotá hoibólla pabar nái. Kintu honó uggwá Ruáinga musúlman zodi oñl tulí hotá hoiyé de óile, zetún foijjonto aññí ódde one oñl uggwá báñgi di nofari, Zetún foijjonto Ruáingga musolman uggwar hát gucíre duniyaittún furai no fari, étun foijjonto aññí edde onor rokto thánda no. Tóile aññí edde onor hálot sáhabaye keram ólor ki óigiyoi ze, uldha óigiyoi goi. Sáhabaye keram ól hondilla ekzon arekzonolla rahám dilwala accíl, onoráre ekkán muktosor wakiya hoilé buzít faribán. Gozuwa ólor bútore Yormuk hoiyóre uggwá gozuwa. E gozuwaye Yormukor mazé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhur rewayot, Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu nizor uggwá sasato báiyoré gozuwaye Yormukor maçor mazé talac goríbolla hoiyóre, átor mazé uggwá fanír bótol loiyóre, Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu bair óiya. Bair óiyore zettót mazé Yormukor maçor mazé foóñiccé, étukkúnor mazé saádde nizor bái só aró duwá sahabi, moth tinnúa sahabi gozuwaye Yormukor maçor mazé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhuye foijjá faiya. Zettót mazé foijjá faiyé, éçe bútottún cúrur mazé de uggwá sahabi asúwa, ta maredde hálotor mazé, yó goré zettót mazé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhuye faní hábaibolla saiyé. Yar dhahottún ze uggwá sahabi asé, yó uggwáye dhoóñr gorí ta marer. Étukkúnor mazé foóila sahabi zibáre faní hábaibolla saiyé, yó uggwáye icára goríyore hoódde, añáttun aró añár bái yó uggwáttun bicí fanír tirac laiggé, añáre hába noforibó, agottún yó uggwáre hábo. Tóile sáhabaye keram óle moutor októr mazé foijjonto nizor moutottún aró arek báiyor moutoré ki diyé ze, torji diyé. Étukkúnor mazé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhuye zettót mazé dusára sahabi yó uggwáre faní hábaibolla sar, étukkúnor mazé yó uggwár dhahottún aró uggwá sahabi foijjá asé duwa, ta maredde yó uggwáye zettót mazé dhoóñr gorí ta maijjé, étukkúnor mazé dusára sahabi yó uggwáye icára goríyore hoódde, añáttun aró añár bái yó uggwáttun bicí fanír tirac laiggé, añáre hába noforibó, agottún yó uggwáre hábo. Eén zettót mazé hoiyé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhu, tesára sahabi yó uggwár hañsé fanír bótol loiyóre házir óiye. Zettót mazé yó uggwáre faní hábaibolla sar, étukkúnor mazé tesára sahabi, laásor sahabi yó uggwáye icára goríyore hoódde, añáttun aró cúruttún de uggwá báiye faní talac goijjé uwá, zibáye ta marer, yó uggwáttun añáttun aró fanír tirac bicí laiggé, añáre hába noforibó, agottún yó uggwáre háboiya. Eén zettót mazé hoiyé, étukkúnor mazé Hozorot Huzaifa rodiyallahu anhu, tesára sahabi zibá asé uggwáre yó faní nohábai, cúruttún zibáre hábaibolla saiyé, yó uggwár hañsé zettót mazé faní hábaibolla